Allin yachu masikuna, kaypi kachkani Ica Plazapi. Aquí estamos con el licenciado Freddy Ramos. Cuéntenos de dónde es usted, maymanta kanki. Imaynallam Luz Vargas, qamqa huk llaqtapim yachachkanki, ñuqaykuqa kay llaqtapim yachachkaniku. Ñuqa kanin Santiago Chocorvos llaqta nisqan, soy de Santiago Chocorvos, chay llaqtaqa pertenecenqa huk provinciaman, sutinqa Huaytará. Y Huaytarañataq pertenecen región Huancavelicaman. Chaymantam kakuni ñuqaqa y que ñuqa yachaniq kay Ica llaqtapi, llapa jovenkunatam yachachichkani allin yachachiq kananpaq. Estoy enseñando un pedagógico a los jóvenes que van a ser profesores y para que ellos puedan enseñar. Así es, justamente me alegra mucho encontrarme con usted y hablar un poquito de la educación y qué es lo que está haciendo usted en su trabajo laboral, curricular, para fomentar la cultura de nuestro Perú o mejorar la educación también. Ñuqaqa aulapiqa rurachkani jovenkunawan yachachiq kananpaq, allin yachachin kananpaq, kaytam cambiachkanchik. Imaynataq cambiachkan kay lecturawan? Achkata leesun, llapanchik leeykusun librokunata, allinta yachanapaq y allinta yachanapaqqa, allinta yachachinapaqta también. Ñuqa mana leptiyqa manam atisaqchu rimakuyta llapa quechua rimakusqanta. Warmakunam kan quechua rimay, manam español rimankuchu. Si yo aprendo a hablar el quechua, puedo conversar con los niños en su idioma, pero si yo no aprendo a hablar el quechua, no voy a poder enseñarles a los niños. Desde ese ángulo estamos tratando de leer libros de todo. Por eso le decía, quechuata rimay significa habla el quechua, ama penqakuychu, no tengas vergüenza, ama tu quechua, kuyay kay allin luma, allin sumaq runa simita, ama tu lengua quechua, allinmi, allintan kawsakunki, allintan yachakunki, qampas yachachinki hukta. Si hablas muy bien, podrás enseñar a otras personas, y si no, no. Ari, turichay, kusa kusa chayna kachkani, chaynata uyarispa. Imataq ruwachkanki runa siminchikta yachachichkankichu huk warmakunata manachu? Ñuqaq yachachichkani warmakunataqa, primero paykunam riqsin los pronombres personales nisqanta. Ñuqa, qam, pay, ñuqanchis, qamkuna, paykuna, chayllam. Chaymantañataqmi qallarinchik llapa numerokunata. Zeromanta qallarinchik. Si digo huk, uno, iskay, dos, kimsa, tres, tawa, cuatro, pichqa, cinco, suqta, seis, qanchis, siete, pusaq, ocho, isqun, nueve, chunka, 10. Ari. Chaynatam yachachichkaniku aschallamanta paykuna allinta uyakunankupaq y allinta rimaykunanpaq. Rimaykusun ya Luz María kay quechuanchiktaqa kuyaykusun achka achkata, hablemos nuestro quechua, amemos nuestro quechua, allin kananchikpaq ñuqanchikqa allin peruanon kanchik. Idioma quechua primero, chaymantañan chayamurqa español, llapa conquistadorkunawan. Ñuqanchikqa origenchikqa quechua rimaymi, chaymi ama penqakusunchu, llapanchik rimakusun, allinta yachachinapaq huk runakunata, paykuna allinta riqsinanpaq llapa culturanchikta. Aprendamos también con otras personas, enseñemos a las otras personas para que ellos puedan amar también nuestra cultura, así como nosotros amamos a otras culturas. Ñuqa kusi kusi llamkakuchkani kunan punchawqa, qanwan kuchkaniku y Imayna kay kay horamanta ripukuptiykiqa aykaraq kutikamunki, aykaraq kay encuentro kakunqa. Ojalá pronto kakunqa chay rimanakusun, rimanakusun, yachachisun llapa runakunata allin llaqtanchikta allinta riqsinanpaq. Ari, ari. Dígame, ¿cómo le podemos encontrar en YouTube? Wawqichaykuna, hermanos. YouTubepiqa tariwankichikmi qillqaspa www.proyectotv58. Chaytan qillqanki www.proyectotv58 lluqsimunqa Freddy Ramos Ayritupak. Chay sutitan clic ruranki, chaymi llapa video lluqsiykamunqa. Chaypim YouTube. Ari, chaymanta llaqta masikuna, Perú suyumanta masikuna, chaymanta rinki YouTubepi, chay paginata ñuqa churaykusaq, chaymanta chaymanta visitanki ya, videokunata hawanki. Chaynam, chayman wawqichaykuna. Chayta qillqaykuy, visitaykuy, hawaykuy, yanapaykuway. Llapa warmanchikmi achka achkata apoyota munachkanku. Y ñuqaykuqa chaytam rurachkaniku. Qanwanqa allinmi kakunqa. www.proyectotv58 es nuestro canal en YouTube. Así que bienvenidos a ustedes y gracias por todo el apoyo que están haciendo por la gente que más necesita y estamos trabajando en eso. Para terminar, ¿nos puede recordar las reglas o las leyes de nuestros ancestros, de nuestros incas? Allinmi, allinmi. Inkanchinkanaqa kimsa leytam hurqurqaman. Ama llulla, no seas mentiroso, ama qella, no seas haragán, no seas y ama suwa, no seas un ladrón. Con esas tres reglas los incas nos educaron. Chaymi karqa norma principal inkanchikkunapa. Kunaqa achka achkam norma kan. Runakunaqa hukta ruran, hukta ruran, imata mana pasanchu y inkanchikqa kimsa challawan suyukunataqa gobernarqaku. Chaynam kakurqaku, allinmi yachakurqaku. Kunanqa hukmanmi kachkani. Ari, ari. Kusa, kawsachun Perú suyu. Kawsachun Perú, Luz María, kawsachun idiomanchik, rimakusun allinta, kay quechua rimayqa sumaqmi, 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 kay sunqunchikmanmi chaymantam lluqsimuchkan qampa. Rimakuy qampas. Ari, ari, licenciado Freddy, kay kusikuspa kachkani kaypi runa simita rimaspa qanwan, chaymiki kay llaqtanchikta chayamuni runa simita rimaykusaq kay llaqta masiykunawan nispa chaymanta kusikuspa kani. Ari, turiyay Freddy, chaymanta chiki tupananchikama. Tupananchikama, Luz, kutikamuya llaqtanchikman familiaykiwan allin yachakunapaq y allinta yachachinapaq wawqinchikkunata. Huk punchawkama.